Durus-durus medal palungguh Cokor I Déwa. Titiang sampun sayaga nyanggra sapangrauh palungguh Cokor I Déwa. Inggih Ratu Déwagung. Angob yukti titiang angtana inggih wibawan palungguh Cokor I Déwa medal katangkilin sareng titiang sareng sami. Menawi ring kayun pacang wénten rutug durus. Madaging kadi aturipun nyaman titiang I Perak. Menawi wénten runtuh pawecana katiba ring sikian titiang maka sareng kalih durus mawecana palungguh Cokor I Déwa, Pak. Inggih titiang. Cai Perak, kita masih cai Perak. Inggih titiang. Tambangan jani. Dingin paman sanget ngajung angan gelah. Jeneng kawi melah. Masih. Wah, mesti cai. Kuala tambangan jani gelah merasa bahagia. Mapan. Suba kumangkine ton gelah buat penangkilan paman. Sida napak tangkil ngajang gelah. Né pinaka cihna, pinaka bukti. Inggih, Ratu Déwa. Baktin paman setusut kenengan gelah. Niku madu latihan gelah. Nggih. Pang sida gelah inucap amrih sukan ingkang berapa. Menawi Ratu Déwagung, titiang waluya pewayangan Palungguh Cokor Déwa. Ring dija Déwa Palungguh Cokor Déwa pacang mamargi titiang parekan. Pastika sampun titiang wénten ring pungkur Palungguh Cokor Déwa. Inggih, mangkinin latihan paman gelah. Paman bakti kenengan gelah. Kita masih gelah. Titiang bakti ring anggan Palungguh Cokor Déwa, Déwa. Ring dija malih titiang nyiptayang bakti titiang. Jadi, apa, Bang? Inggih. Lugra titiang. Nggih, Paman suba nawang. Buat oneng-onengan gelah. Inggih. Kadi rasa, I Panjak masih sida nawang. Gumanti nenten gelah. Paulih. Ngiring mangkin baosan napi punika dadi oneng-onengan Palungguh Cokor Déwa. Mangda panjake sida tantah sareng sami. Gumantine gelah pang sida lilat. Sang Sadu Jani. Inggih. Sane kaucap sih sekara. Yan titiang nenten Palungguh Cokor Déwa sampun pawikan. Tamangane mangkin ini wewangunan sami sampun sedeng mamargi becik kakantenang antuk I Panjak. Napi malih subatin I Panjak nyangsan-nyangsan sumuyut. Sapunika, Déwagung, sangkaning Palungguh Cokor Déwa eling ring Panjak. Taler. Panjake eling taler ring anggan. Suica Palungguh Cokor Déwa. Nah, né gumanti angon tetuladan. Nah, sesukat Ida. Pinaka ajin gelah. Nyakra werti nyakra dana, mawastu ring wasita. Di bencingah ada alun-alun. Ring bencingah alun-alun becik. Nek metu. Puniki mawinan ledang kayune kadi mangkin be ya sapunika. Kaya Palungguh Cokor Déwa banyak sami. Pan sami banyake dakating ledang, dakating demen ipun. Bakti. Bakti. Menapa? Apa ngeranaya? Tapi sangkaning wewangunane sami sampun sida mamargi. Sakewanten, tapi ya, sakewanten pikayun pisaja tulus pacang mecikang jagat. Saja. Nggih, mula. Angon gelah gumanti tetuladan. Inggih, inggih. Kéngkén pamangkin anjing gelah. Pang sida lukas gelah. Ditatkalane nyakra werti, nyakra dala dini di Jambu Dwipa. Inggih, Pak. Sida I Panjak merasa. Inggih, patut pisan. Disampune benjang pungkur Palungguh Cokor Déwa ngentosin linggih Ida Hyang Aji, nah mangda wénten pinaka angin cipta kan sapunika. Nika temon-temon kuastane ya sapunika. Nah, kula paman. Nggih. Adané pukulan gelah lakar ngrauh. Menawi kurenan Paman makarwa, tusing ada lén, Paman. Inggih, tapi ini terus mawacana. Yén diamontoné kadi rasa nyatur désa gelah. Ini ngrurun tongos, ngritung yadin menawiné, Paman. Sané mangkin arsan Palungguh Cokor Déwa tunas titiang. Nah, yén raosan gelah cara majeng-ajeng ini. Inggih. Apa yén gumantining pepes ajeng? Sinah wastu nyelap itu masih. Inggih. Dot lah, pang prasida kemu luas ka Kulina Bali. Mapan suba klotak koné raosan. Ring Bali. Benar. Sampun katon otak ring Bali kan sampun itu. Ada Gunung Agung. Nggih. Itu masih Gunung Batur. Gunung Batur. Wénten Danau Batur sané sampun ketak. Itu téh mawinan. Mangkin melet kayun gelah. Pacang lunga ka Bali. Nah, mangkin Paman saja lah kan ini. Titiang dot pisan mangda uning ring kawéntenan jagat Bali ini. Manah titiang jalan sareng ipun I Perak, manah titiang mangda polih titiang ka Bali. Nah, itu nih. Jadi mapan ada runtuh wacana Ida Yaji. Pang prasida angan gelah sida tangkil semengan jani. Jadi mula otak pengaruh. Iri, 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 iri. Terus, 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 terus. Yang becik kapanggih titiang Cokor Déwa niki. Duaning kadi wacana niki. Sing kainu mangkin pacang wénten. Gumantina beneh, Paman. Nemu gelah dadiné. Gelah Paman apa? Sida katangkil, nah, yén suba siaga, nah. Pada dada, Paman. Ida anaké lingsir sampun pacang medal iriki ring Kaseban. Nah, yén kéto, mau tunggu udah dulu. Ya. Paman. Durus, durus, Ratu, durus. Nah, wong, nah, wong, titiang ora luwih pénak kadi pamijilan Ida Sang Hyang Tanu. Galang apadang paseban luwih sakéwanten nénten ngwetuang panos. Maka cihna sutejan sang maraga mautama makadi angan Cokor Déwa. Inggih, inggih. Sapohin titiang werta anyangan Cokor Déwa. Jaya bakti Ratu. Duaning sampun jangkep puniki Ida Yana pedang jana duwé sami tangkil ring ajeng. Durus minangka wénten wacana rahat sané katiba ring pedang jana duwé sami. Paman aja. Kéto masih. Arekan gelah jang kejang. Inggih titiang, Ratu Dwagung Lingsir. Iya. Saja jani sapedal gelah. Yén berkamu bawa dana. Paundukan gelah di ngameling jagat. Yén amoné suba ben. Tiang ngomong suba jani kanti makejang pada asri. Ané sandang katetesan gelah ané jani sing ada lén. Yén amoné té suba. Mirib ada pakrimik panjak. Disubané melah jagaté buka kéné mapan asu melah jagaté. Durung sakadi titiang atetangi atur, risasan Palungguh Cokor Déwa sampun ngadeg kadi. Niki sampun sané kabaos pikolih pangrencana duwé, prencana pangabih-pangabih duwé. Saika saengkuh utamannyané. Kadi linging sastra. Kasayan ikang bapa nehan prayojana, jana nurati tuin kepang. Yén sampun gumanti pakéwehipun i panjak pikayuning Palungguh Cokor Déwa. Napi malih sida pacang icalan pakéwehipun i panjak. Majanten pisan sampun. Panjak duwé sayan-sayan tebel subakti ring linggih Cokor I Déwa samalika. Sumuya pacang atini jagat duwé mangdané prasida gumanti kerta. Dumadak duané. Langgeng kekertané riki ring jagaté kapungkur wekas jagat Jambu. Manut ladi titah Cokor Déwa duwé. Mangdané titiang prasida nuliksain panjak Cokor Déwa nika ring. Dados ring pamargi nuju panepi sira nyelungsur titiang. Ring padukuhan panjak Cokor Déwa pun titiang. Semu semitan panjak Cokor Déwa. Saha salulut asih kelawan. Punika cihna wantah bagianipun dados panjak ring Jambu. Semana. Wénten aturipun ring titiang. Mangdané titiang nglantarang suksmaning manah. Duaning Cokor Déwa sampun madana-dana suéca ring panjak Cokor Déwa ring panepi sira. Mawastu panjak Cokor Déwa sami tan kirang sayang. Puniki wantah sangkaning wicaksanan Cokor Déwa, widagdan Cokor Déwa ngambel jagaté niki ring Terus ngene wae, riantukan titiang uning. Asta Prabu Pramiteng Prabu Dalu sampun mahawenan Saja pesan mula adi atur adine, itu masih paman. Ya, itu nih. Setotane ngamel jagat. Nah, wah, mula to. Ane abdiang aji, pang prasida jagat kerta. Ni banyak rahayu. Ening bagus, Déwa. Bo pirengan I Déwa kénkén baos ipun I Déwa. Ané kaping. Mapan ané jani rumasa aji. Cening pinaka putran sinilih tunggil. Ané sandang nglanturang linggih aji. Sing ada nyén. Inggih, mamedang ugra matur sisip titiang. Aksi sembah pangubakti titiang. Mangda nénten malarapan saking titiang riki. Aji kalih tiang ngemangahang cakra wibawa ring sikian titiang. Dados kaselengaran rasa titiang. Lan panyuun sakadi wacanan aji ring sikian titiang. Mangdané titiang nyakra gala nyakra werti ngentos linggih aji. Boya titiang pacang tulak sakadi karsan aji. Duaning rumasa titiang ring padéwékan kantun duwé muda jati. Napi malih wénten iriki sané kaucap awit seputaran jagat sané sampun karajegan niki, kramané kasungkem wénten pikandak. Patut sira ja gumanti pacang ngamel sepak siku seperti nyakra dala iriki, patut kadampingin sakemawon. Ampurayang sukti titiang, gumanti titiang saking menawi sami. Malih pidan wénten wong pawesti sané mautama, kramaning nglarang pati brata satya lagi, ritatkala punika titiang pacang ngiring. Nak suba patut, I Déwa. Ada pang ada nyarengin, I Déwa, nampingin, ané kabaos ada, harus ada. Risi, risi, angawura. Jawab, ya. Puniki wau kayun sané mautama. Napi mangkin? Duaning Ida rumasa nénten jangkep, durung jangkep pacang mula riniki. Punika mawinan Ida masangké pacang nyangkepin sapunapi parikolah ring nyakra watu nika. Yén lanang, yén wéh, ngiring irumun paican, mangdané jangkep pamargi nyakra watu. Mangdané jangkep pamarginé ritatkala Ida Hyang Kalih. Titiang nunas ring Cokor Déwa Bapa malih. Sampunang sué-sué. Duaning mangkin pamargi mangkin kadi curah ring jaba. Atma antuk sira uning pabénjang. Mangdané nénten putus pangaran Cokor Déwa. Yéning amun niki sampun suketaning jagat ring jaba. Sing gumanti pangkus mulia, mapan gelah suba gumanti. Mana semaya kawan Nyai Perak kawan Nyai Perak. Ibu, wénten titiang pedek tangkil linggih Ibu. Duaning gumanti melah titiang. Mula Sang Sadu Jana sih sekar ngulik daging sastra. Nika kemawinan titiang pacang ngripta mrika ring Pura Bali, mangda prasida titiang uning tatas punapi aungehing adat istiadat sané wénten kerajangan Pura Bali. Matur sisip titiang Ratu Dwagung Lingsir, naler Ratu Gusti Patih. Kayun Ida Yanak kambang ané mangkin. mangkin ring ajeng Palungguh Cokor Déwa sareng kalih. Gumanti durung jangkep yukti Ida Anak pacang ngentos linggih Palungguh Cokor Déwa.